Jotono sari kaham, khapangni takhuk tei bukhuk chwngno. Haino hai lai thangnai bo salo kaisa video viral wngmani. O video viral no twi tini kok kisa sana bagwi ma phaikha. Tani hinkhe kaisa jago sir chini Tiprasa wngwino kaisa sir sungkha no je nongni Khumpui channel jodi choli hinai. Aboni yagulo sir kono Khumpui channel no hamya samani ya. Abo ano bo chaya samani ya. Tiprasa montri wngwi Tiprasa channel no sungmani se je nongni Khumpui channel jodi choli hinai sungmani. O kok no aswk khe sir aswk no sao, tarpore interview bo kaham khaino sir ano saka je o amchai rogo kothor kalaimani yagulo basuk basuk borokno budget rwjaknai, basuk help khaijaknai sir abono saka. Samani yagulo sir kaham no khaino ano interview rohorkha, rohormani yagulo ang sir ni lama sir thangkha, ani lama ang phaikha, ani duty paikhe bo ang phaiphikha. Aboni yagulo kaisa o video no viral wngkha, viral wngmani yagulo norok saimankha na, comment rogo onek hamya hamya comment phaio. Kaisa ba hamya comment phaio, kaisa ba kaham phaio. Aboni yagulo ang boini je reaction no nukmani, boi comment khaimani, o comment no nugwi ang kaisa video viral wngwi thangkha ani bo, norok saimankha na. Abono aswk khe ang sayung saisungno uansukwi naikha hinkhe belai kheno abo viral wngkha, viral wngmani yagulo onek boi negative negative comment rok khaio. O negative comment rokno twiwi ang onekno bwkha tongthok liya, tani hinkhe ani sir, chini sir NC Debbarma bai ani kono sutro kwrwi, ar jekono borok ang jekono party bai chwng sutro kwrwi. Aboni yagulo sir ano kaisa Tiprasa channel wngmani bai se ba ano kaham sungo je nongni Khumpui channel choli choli hinai. Aboni yagulo kwbangma borokno abo negative comment khai tongo. Haino hai ang je main issue hinkhe sir sono kono ano kono chaya hinmani ya, Khumpui channel kono chaya hinmani ya. Haino sir, ang sir ni thani haino nakar di ano, ani kisa chaya no wngkha nai ma songo tani khe ang je video viral boi social media video viral wngmani bagwi ani o video viral wngmani bagwi ano nakar di sir aswkno hambai.